Con frecuencia nos preguntan por qué mi lorito no deja de llorar. Un loro bebé sano duerme la mayor parte del día. Cuando se sienten incómodos, tienen hambre, lloran, se mueven. Si llora demasiado, revisa que la temperatura ambiental sea adecuada, ni demasiado alta ni demasiado baja. Que la luz esté en un punto medio durante el día y en la oscuridad por la noche. Que esté bien alimentado. Comida de alta calidad formulada según las necesidades nutricionales de la especie. Que se sienta acompañado y apoyado, no abandonado. Contacta con la persona que te dio el bebé.